Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket iti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paul 1. Dagiti nagduduma apakasikuran. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Ay, kunak no gipak ni aklabiit kada iti wara. Ang nagadumot tan tinaibaba at ajak plano nga iwalit ni salas. Awan lakat nga rudan ti masnop nga unaan nga ornusan dito. Ta nailawan ko mat na winara na kita impinipin ni Rosa dita. Dagita nakad ano apagiwarnak. Ibalang ko siguro dagita. Ta nataptapukan dan iti kabayag dan na nakapumpen. Ay, talaga na banugak. Yinanak malabit. Madamdaman nga ornusak na kita. Ikagumak na isubli na kita winarak nga inorornos ni Rosa. Agunget tulakit di. Iso ti mapatudon na mangisimpa. Mayat man. Uray mabaliktadan ti takemi iti barangay ket sana nagbaliw ni Domi. Talaga amanugang kulat ta. Yan adaras na nagpakusina. Nagisagana kang iti pagsangwan. Nagsapamat ngamin daro sa kensuping nga nagpaili. Nay. Anyan. Apay dagiti nagabuso na pagiwarnak dito yan ti lamisaan ni Doming aglaplap-tap. Kasla na kasagana mo na may basura dagitoy. Nay, uray dita makinilya dita. Madlaw kasla dinan pagan ano. Di na pa'y katinabunganan na kasi tisigon nga raramidin na. Itinutad damot data impasadye apan nakabaro data. Di nan usarin data makinilya. Makunang antigo data. Nangina dagiti antigo no may lakaw. Tadamot dagiti kolektor kadagiti kakasta. Day takin rabaw itinagabso na pagiwarnak.
Issue iti na tayo di FBR dayta. Isu ti headline na. Basag man. Malagip ko lakit nga ro di dinetay daytoy may sa kadagiti kang runan a leader anang traidor iti day di apulakay. Nagumuuma da ide anang padpadakas iti day di FM aging ganatay. Idindo ta kabagyan na kanupay. Nagbaligi iti gagam na ngagturay kalpasan na napadisi day di FM. Aging ka nagpresidente, kitnawayan anang arami diti amin nakayat na kadagiti kakadwana. Aging ka nagpasumot iti turay na. Kat idinatay anya ngay, piman. Awan man lat makuna anasayat anakasarsaritaan nansa. Pasig adagiti nagdadagas ngay naramin natin nalagip dagiti tao. Kami na data. Ayagi amanak. Apaw, kapudpudutan na. Huwag mo ta. Kaping araw. Malagpi man dagbasa iti pagiwarnak. Daan nagitan. Ibasurak amin nagitan ta makasalida mo iti balay. Nakitak ngamin da ito headline ditoy. Anya dito aya? Asino ko nam? Dahita nagdakkel aladawan. Ay, dahil mat gayam ex-president Fidel Ramos. Wen. Saan piman anasaya at tinipadpadamag ide kan rimrimwar nga isyo may papankin kwa na idinatay. Wan nga raw. Lakay mo ito ni dinatay ni ex-president Ramos. 94 nan sa idin. Ngam adar iti nagkunkuna nga awan naglakayan na. Ta awan sabot na ipadamag na sayat nga naramid na. Ay, ngem anyan piman. Ado tinang hos-hos kakeng kwa na idinatay. Akas metlet di kinaado ide tinang hos-hos kaken FM. Ngem dakkel tinagdumaan day di kinapudno. Wala ya. Ato ti palso anay padpadamag. May papan iti day di FM manipod pinadisi day ti poder aging gaanatay. Kastamot idinatay day di FBR. Nagdadakas mo tinakasarsaritaan na. Ano kitaan kad saan apalso no di kat pudno. Isa nakondinar iti ustaw. Wen, tay ko nakon. Dakkel tinagdumaan da. Kaslapay kidin nabalsan iti husto Una niya. Adapay kat birngas na akas la iso ti pakalagipan ti tao ken kuana. Boy benta kun kunada pa yun. Wen, boy binta kan tabako timbir ngas da. Nakapimpiman. Naganap na. Kuna idi, dagiti makasuron a maka-FM. Daya tinatay, adagiti dakes anaaramid na, ti sinarsarita, ti kaadwa na tao. Madimot ti kasta sasawan da iti padada a tao. Amumatan, dagiti pagkurangan ti adda makita dagitay nalaing nga agsao. Kontra iti padada a tao. Sa bagay, gagangayan ti kasta. At dalata pakadilawan ti asino man a tao. Awan nga ro ti perfectaw. Kaskan ex-president Ramos, kunayo ken tatang Adumat nga agpayso dagiti rimwar amadi a nakasarsaritaan na idinatay. Uy, hanggang oray di si bibiyag pa Bir-bir nga sandan iti boy benta. Imanayan anang babalawan da ken kuana dagiti saan anasaya at anaaramid na. Napadakas launay matpiman. Awanan tinakalagip ka dagiti nasaya at mat anaaramidan na. Tay ko na akon, at dalat tamadilaw iti tao nga oray pa no aramidan da ito tinamnamaan na apakap na kanti kadwan. Tadda nga ro da ito sana mapmapnag. Wendom, iso ako na tayo laangan agagangay dagitan. Kitam laangan ni Asyang Ejedaya.
Idi nagsakit tay tagibid Asino titimul tulong kadakwada? Nagiti karro ba na? Ngam ita, Kaapa na amin na nagiti karro ba na? iso daytan. Uray no kunam nga adon dagiti na aramidan ni tatang dito'y nagbugsutan. Adulat ta ti maibagada amadi. Kat mabalin akas tantumat, tasikan ti barangay chairman. Don't worry, kagawad supang. Mangala kay ti meriendam. Ibagam lang kiniinasak ka. Si Kamat kagawad tapwa. Kagawad Terry ko namlatakan niya ako. Medyo saan anapintas adenggan ti apelyedo nila kay ko. Na, di ka man. Kasla di mo ay ayatan nila kay mo. Uy, galante ka kagawad tapwak. Agiliblibre ka matito store. Wana, kas kagawad. Agparanod tayo mat no adda swerte. Ay, Bigsyat kansa. Agasa, abak mo pa iti congressman nga agiliblibre. wana kagawad Terry. Uray no kanayon nakatirtiraan tunggal meeting tayo. Ay kat kumakit agkadwa talata. Anya, At dabakirtan kagawad. Mamin anumot lang nga aglabas ang tidwa atawan. Barangay eleksyon tumanan. uwan aya. Mamin ano mat lang aglabas ang tidwa atawag. Talaga mat. Masurunak. Tapudno ang nagpason a kapitan nila kay Gusteng. Nikit din duming ti simukat. Di kasla saan matla nagsukat ti kapitan. Uwan anya. Madiktaran nila kay Gusting ni Dumeng. Dahit na nga raw. Agtutunos tayo kuma. Datayo nga oposisyon. Iso ang masapol nga kay sa tayo. Tapno awanton maaramidan nila kay Gusteng. Uwan aya. No labsan ti agsaw. Agbuotan nila kay Gusteng dito'y nagbuksutan. Isupay la ang timapatpaturay. Manipo didi sinukatanan ni pasado Kapitan Birong. Amay samot ida kabayaganan na kapitan dito'y nagbugsutan. Ison tinagturay. Uwan anya. Diri-diretso pa ilang amin idi dagiti kandidato. Awan pa'y idi timako na alas term kalpasan ti mamitlo apa nagtakam. Uray di naglastang. Nakasublimanan. No anya launay ti pag-aayat dagiti mangibutos kang kuana. Saan nga umubra ni Dumeng asim mukat kin kwa na ita? Dua taon lang agtakim day jay. Saan ton ama erelek? Masiguradam. Wan, basta datimpuyog tayo. Ay, kasaumkit di dagiti namnamaam ako muntra kadala kay Gusting kan Dumeng. Nagtutulag tayo. Anya? Kalkalpas pa ilat eleksyon. Mabayag pa iti sumaro daw. Ay sus, dua taon lang. Mamin anumot lang aglabas daytan. O anya, kakadwa. Anyat makunayo. Saan kit den apod no ti imbagak along playing ti kinaturay nila kay Gusteng. No yarig iti mapatpatukar ang musika. Ay, una niya. Saan lang aday ta? Nung labsan ti agsao, igamdan ti nagbugsutan. Una ya, kasta ngagpaiso. Kitaan nyo langan Ni bakit suping ti presidente dagiti senyor. Kat ni Matrosa ti presidente ti women saan kit den? Sa kapitan itan ni Domeng. Uwan ko na yo apay nga agkikinita kayaw. Nay, apay adi kay sumungbat. Ay na. Anya pa lang amin aga po sumungbat kami ngay kat sinong batam lang arudan nagiti sasawam. Anya? O, saan kiti Da kayo Tiraan taksakit di Ibagayo nung saan kayo nga umayon ka dagiti ibagbagak tapnamok.
Di ka nagsao. Yalaan na kami kidin iti merienda. Tanay, mabisin kami. Agsarawan ti buksit may. Saan kidin kakadwa? Ay, apaw. Ay, sus, Rosa, patin na ko ma. Ay, nagloko matanday di akagawad tapwak. Man-mano nga agluksaw ni Dumeng. Numaman na day ta. Ay, makapungtot lakit de. Ay, lakit di Rosa. Tato ko ni Chairman Duming, uray no kaano lang pa'y nagtugaw a kapitan. Naanos, no naanos. No isumot ti makapungtot kun dadaulat. Ay, jakla mo sa ritaan. Husto ka, kagawad. Pudno ka di matlang ti bagbagam. Amangan matnusan apudno kot may rubulaang ni Dumeng. Ha? San ko ngay bagbaga at chismosa ka? Ang narigat ti kasta. Panangisakit ko kin Chairman daytoy, Rosa. Ay, agyaman kami ano kasta, kagawad. Ang rumbang nga taamaaman ni Dumeng daytoy. Ha? Sigurado nga uray ni tatang numaamuan na kat ngumato ti blood pressure na. Ay, lakit di Rosa. Panagkunak kat naskan la amaamuan ni tatang daytoy. Ay, uwan Rosa. Jak magustuhan ti kasjay nga aramidin ni kagawad tapwa. Ayat na lang ang umato. Dadaulan naman ti pada na natao. Kasta agibaga ka kanya kagawad Terry. Di ka matanagan. Ta saan kanto ang may ramraman? Wow, makita mo tinasaya at kansaan, Rosa? Ay, nasaya at ano kasta kagawad? Sa bagay, uray di ka agibaga. Ta sigurado nga dalakit gisabali pa ijaan na itipon a loyal kada Dumeng kantatang. Anya pa iti sasawan dagiti pada mga oposisyon. Ay, di nakiramraman nga oposisyon, Rosa. Artista ak lang dagiti kontrabida. Nay, saan ka kumangagpungtot iti dayta nga ibag Agusteng? Kasta tinamuak ken kagawad Terry. Talaga tirtiraan na kami kin Dumeng di kagawad tapwak. Isuday tantay ibagbagak iday. Saan kayo ngagtaltalak? Ta ang mga nuday tanti pa kadadaulan ni Dumeng kas barangay chairman. Lakit dia. Ngem kasta talaga ti politika ang uray ti barangay laeng. Ngem uray no limapay ti kagawad tapwak. Sanda basta abaka ni Dumeng. Wan matkit di Nabayag mo't basita nagkagawad ni Dumeng. Ado ti makamamuking kwa na. Talaga. Saan la aday ta? Nasingpet ti manugang ta, sanaya. Dinto maupay, dagiti ka barangayan na nangibotos ken kwa na. Ta talaga nga iso tinaikare, asumukat ken ka. Nasaya tadakan kagawad tire. Datalaeng pa tadda ditoy. Tadda na paninala ni Chairman Dumeng dita outpost. Ay, uwan, Chairman. Ang kasla, da napatag nga ibagayo Kaya't kala kasarita. Umuna-unay agyamon na kiti kinapudnom. Dahil bagam kanyak dagitar aramiden ni kagawad tapwak. Apanang dadal kada kami ken Dumeng. Jakmat kayat nagiti aramidan na. Uray ko mano, pudnumot nagiti ibagpagana. Amu tayo amin daytan. Ket kastoy ti aramidem. Ay, anya day ta, kagawad. Kampay di ayunam amin ng ibagbagana. Anya? Agpamarang ka nga umayon keng kuana. Tapno agtalag keng ka. Ket ibagana amin na panggap na. Babaeng dayta, maduktalan tayo dagiti daddu mapay nga aramidon na. Ay, uwan kagawad. Sige, adda kakadwat ang makatulong kanyak kadagiti ibagayo nga aramidag. Nasaya no kasta.
Ngam, siguraduam matalaga kakaduam ti bagbagam. Taamangan numabuliliaso ka. Sana para kada kami kenduming daytoyen, nudigat para iti pagimbagan ti barangay. Masapol na may sardeng dagiti kakasta grupo-grupo, ngawan mo't nasayat nga ramid da. Wun! Maartista ak dagijay. Patyan dala unay anapagklanak mo't ang nga oposisyon. Sana dakes nga damako na grupo, no nasayat laki di panggap da. Gusto ka dita. Isungag ti tinulong tayo, amang paksyat, kadag iti agar aramid iti san anasayaat dito'y barangay tayo. Ay, agyaman ak ano kasta. Kaya't kadi asawon day ta, talaga akadwada kan kagawad tere. Un magkagawat. Big shot dyan negosyante abak up tayo. Mabalin tayo pa ti ag sideline iti negosyo na ano kayat tayo ti makakwarta iti dakkel. Oh? Ay, kasanaw. Aglako tayo. Anya ti ila ko tayo. Shh! Di mo damagan. Basta aglako tayo. Anya nga tayo in-deliver ko a parcel. Gasam, nagtakkel ti tangdan ko. Mayat ti sideline ko. Ay, jak ibagbagan kada duming kanila ka ikusteng. Nya. Naalam mo ti sweldo may ti sideline ta. Ay, uwan. Kap-kap nagkaklaunay. Instant money kagawan. Kung nagtumat na maragsakan ka. Imbag, tada ka pala dito'y paradaan. Dayjay tilugan ko. Agkalugan tan nga gawid. Umunakan. Hinakpay ag shopping. Nakagawad gusting kan charman doming dagita umasidag. At dadamot dito ili. Nagpaili damat. Mayat sakit ti kukuyugan nyo, kagawad tapwa, kagawad tire. Ay, nairan na laan nakitak ni kagawad tere ditoy. Nairana, wano, nagrana kayo. Sir, dagito imbagami ang kagawad. Poles. Ala, apa ito kita pulis? Biliba, kiti kinabalimbing mo, tire. Last yun, ken kagawad tapwa. May tapwak kayo. May tapwak kaya. Nagtagtagay na pa ka rin. Sus, naturungak mo ka nang ita ipakpaknik awara. Ditan gagayem tinagibusan ti may sapay aparang iti panakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ken produksyon supervision ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Roger Reverso Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!